Mga partners, ustedes estoy por siempre con el diato mga noticias na Barangay Media, es del Diaton Report del Pueblo, ay con Central National Executive Director del PRISA, a Professor Albert Bong Atilano, con el su legislación. En tal caso man, ay ganale konsehal na Distrito 1. Por medio de revisa también con el texto ordinanza para no más siya impone koleksyon o pago el mga gente si ta entra na grandstand. When you talk of amateur sport, hindi siya ele commercial. Hindi Amateur siya sport. business. Alright. But when you say Professional. professional sport, Es ano ito otro kubra? No? Na si hindi to ta tang promote to amateur talya ganit abla na article 14 section. Promote sport. Oh, to promote no porque man to man charge. In fact, mira to el fitness program del CTR no. Sila tapaga con el instructor. Hindi kan sila takubra como kal na zumba naman. Hindi kan sila takubra. No? And then kami na barangay using the same argument, libre kami tadali. No? During time of Mayor Agan, asal exemption, Sino? exemption. Na, Asegun con Atilano, kay desde antes pa, taandale kontra con el ta existi ordinanza. Kay ele, segun, takre, debe man promote el ciudad con el sports activities y mga programa de deportes, incluido ya el simple manera de ejercicio del mga gente que ta endereza na grandstand, debe libre ya el entrance fee. Kotse man tao sa sport. Pero si mira to na implementation, palta kay palta el entendimiento. No? Nabi atong barangay, espanta sila, oh, porque el barangay Ayala pwede man imbi atleta direkta. Habla, na city lang kita pwede. Nako sa tabla niya. Asegun con Atilano, presente alcanzan a 10 peso. El entrance fee na grandstand que debe era este libre ya. El usada del grandstand para con el mga estudyante. Mga atleta que taman practice lo mismo mga ordinaryo gente el que ay entra man jogging kada dia na grandstand debe libre ya. Oo naman. Dapat Oo, lang, partner. totoo Para, diyan na kita gana para man-participate ko na sa klase ng mga exercises. Aron, may gat onde tapo man jogging partner. Tapo man pero hindi to na on complex, na hindi to na on grandstand. Makamiss, partner, ang grandstand, no? Oh, este año, Diyos quiera. Yes. Ay akabayase. El tres grande mga bleachers allí. Amo lang siyempre el forma de la partner. Okay. El uno aquí on del Wemsu, el uno aquí on del Bolivard, el uno allá na facing on the el Wemsu, aquí na otro lado on del Kwan. Usa pa este partner? Normal, Normal road. no. Ano parte? El aquí facing para na San Jose. All right. So, an otro lado, el cementerio na costa, mira tú, Oh, si sinta aquí- tú que adelante, tiene otro bleacher allá na otro punta del na otro Taman lado. face na Oo, Kawakawa. facing, oo, facing para na Kawakawa. Yes. Igual lang yan, el suyo main structures del mga grande-grande mga bleachers, partner. May mas grande cambio. Pero el cosa bulok allí ng mga building, abla si Kagawad Bong Atilano, Okay. debe compone. Oo naman. El mga cosa, por ejemplo, agujero allá arriba na techo, debe cambiar. Mga standard. Oh, pero el mismo estructura del bleacher, cemento sen. Eh, también, un año cerca, ¿cuánto año ba el mga IDPG? No hay también ese man upot. Napinta lang ko na Pwede pa arregla. kung ese man save. Sí, hindi na to ko na ese debe bungka. Pero sabi to partner, good news este ko ng mga atleta diaton. Akal ba biyan interesado gad partisipa ko ng diferentes mga deportes. Si tene lugar, mas taman improve sila dila skills kon este Sí. klase de mga athlete games. And then, ablale, na Diyos quiera, ay pwede si acaba este año, quiere Era. gacho. Si tiene man oportunidad, quiere gacho rin po ako nila idea, no mas siya kubra, entrance fee allí, kay tiene man kita cosa tapaga impuesto con el gobierno. Go, go, go. Bueno, Oh, sí. bonito sí. Pero si tiene mga quien de otro mga lugar, professional organizations, que quiere usa con el grandstand, na debe kubra kita kanila. Na pero si kita mga ordinaryo laman de Zamboanga, kere lang man Si. jogging, kere lang kita li man practice mga bata adentro. Oh, no maya kubra. Ano man siya kita man da kubra Akal pa. kere man swimming partner, no maya tamen. Oo, na igual todo li entrada. O si por ejemplo kere tu usa con el basketball court. Yes. Siguro dyan na lang palisiya, que modo to con ese mantene el limpieza, Right. cuida to con el facilities, pero cuestión de cubra, entra, querele, gente más, kubra. Diyan naman tamen punto, partner, di ba? Oh, yes. Pero sabi to, partner, tiyan ko sa kere recommenda li, partner. Kason, partner. Tiyan li un pono de coco. Tiyan el partner allí. Oh, tiene papaya. Pero Pono de El pono de coco yo quiere, mira. Okay, Oh, oh, tali, ese. partner. Oh, ese. Kabar? Ese un pono y coco li, ya acaba sale el mga IDP, ya crisis, partner. Ay, Na, quiere decir, levanta Zamboanga. oo nga. Ah, talebanta uli el grandstand. Aba, tiene significance, ah. And then el plano del gobierno ara, hindi lang con ese grandstand para hacer el sports complex, hace con ese como un park. Tiene ese mga ponoy palo ali, tiene ese mga disenyo ali, que hindi lang to entrali para huga. Pwede también to entrali para pasya. Ay, na mas bonito. Ah, por ejemplo, no matumba con ese coco niño ali, o como souvenir ese, Oo el nga. está allí el mga IDP. Ken man tu puede pensa, onde tu puede encontrar Tama. un grandstand, iyakrisi ponoy coco na medyo. Wala, no? Ah, di ba no? Ay, Pero nice. si Bonitos te. Akorda sila se. Si el un pone coco gane, dol imposible para Yakrisi, krisi, yakrisi. oo. Kita pa ka, Ah, kwando por pa eso, kita levanta. levanta el grandstand Tama nga uli. to, partner. Tama. Mga partner!